dawqkawq khawfni yaerbof jawryaq smr khof tiq khof-anr jawrluf mae arlawq. Yawqghaq navluf dawqshawq ma ngaq shawr nar mawrmawr ngar jaqshaq nar maqya ma. Aqnymr ngar EBS Jarlif smr khof tiq khof-anr jawrluf ma. Iqnan ngaq nae sarkir kamq lar-eu garkawv nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv ma. Ngar dzeurlaf ngae ngaq-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq keuvle ngae ngaq-aq Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq nya. Nar maqmuiq jeq keuvle ngae Miqyaer guiqlanq-anr jaq maqjaceuq nya taef maqngeur. Aerkhawf Miqyaer khawf par daeqlaef maqawr lawq. Aerkhawf tiq yamq lafkhoer, Jarlif heudeuq yamawr maqnga. Aqcawq nga nar 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvyaq 18 bae heulof-aer aertaq-euq mae. Yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Heulof-aer janr-eu ghaq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae ngar ngaq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq taef-aer keuvle ngae maqngeur. Aerkhawf maqmuiq jeq keuvle ngae ngar Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Ngar Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq ngae tiqjawr, ngaq nuima khawf cawv-ir-eu maqpar kawr maeq arlawq. Khoernav taef maqngeur, ngaq-euq nuinoeq khawf par huiqdav lar-euq mae. Nar ngar nawmaf yawqghaq navluf khawf ghaq bif mawf mir-a arlawq. Aqdui ha daefzir lafkhoer heu yawmuiq jeq taef-aer keuvle ngae maqngeur. Aerkhawf maqmuiq jeq keuvle ngae khawf Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-awq nae. Aqnyir maqli arlawq.